11 tarík Julai 2021 robibaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bormár mazé korona vairas biyaram ehón dinottú dine becá-becí bari aidde thaimot Raciyaye 2 miliyon foijjonto Covid veksin Bormát de feçaibó en hoiyóre militari Red Army onlaine boyan goijjé. KIA de KIOr bagidhái zinuaye pablik loiyóre bála taallukat asé dé híinoré báñgi dibolla buliyóre pawaroré hári loiyé dé militarir hókumote jasus estemal goríyoré becá-becí kucíc gorér en hoiyóre KIA r torfóttu boyan goijjé. Militarir hókumotoré saport goré dé teroristor uira turé pawaroré hári loiyé dé militarir hókumote aij foijjonto kiyólla eri noder. Pegu buli hoiyóre thon asé dé híyanor elakat militarir hókumotor torfóttun farar raimú hísabe zimmadar diyé dé híbaré PDF e gotahailla guli mari mari féille. Heitir presidentoré mari féliyóre heitir mazé zoruri bilding ókkol asé dé híinoré sára duniyar militari diyóre basai loibolla buliyóre heitir hókumote sára duniyaré aros goijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babote tofsilor sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boináin ókkol onorá añárár hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boináindor héçe ciyar goríbolla aros gorá zar. Bormár mazé ehón korona vairas biyaram dinottú dine becá-becí bari zargói dé thaimor mazé Raciyaye 2 miliyon foijjonto Covid veksin e macór cúru goríyoré Bormát di feçaibó en hoiyóre militari Red Army onlaine boyan goijjé. Militari Red Army onlain Raciyar mazé sófor goijjé dé thaimor mazé Raciyar hókumotor torfóttun Covid veksin 7 miliyon foijjonto modot maiggé, hínti 2 miliyon foijjonto e macór mazé dibolla buliyóre wada goijjé en hoiyóre militari Red Army onlaine boyan goijjé dé yián Bormár Miyawadi niusor mazé leikké. Raciyar mazé Sputnik V buli hoiyóre Covid veksin banadde híbaré World Health Organizationor torfóttun sára duniyar mazé estemal goríbolla buliyóre ejazot node. Kintu ejazot nodiléyo Bormár atarafor India óite kessú dec ókkolor mazé Raciyar Covid veksin híbaré estemal gorér. KIA de KIOr bagi dinuaye pablik loiyóre bála taallukat asé dé híinoré báñgi félaibolla buliyóre pawaroré hári loiyé dé militarir hókumote jasus estemal goríyoré dhoilla bodhoilla rasta loiyóre becá-becí kucíc gorér en hoiyóre KIA r torfóttu hotá hoibar ejazot asé dé Bumuji Nobu hoóde híbaye boyan goijjé. KIA ye modot goijjé dé hás átiyar ókkol Tappecin buli hoiyóre thon asé dé híyanor mazé dóra háiye dé iín militari jasusor zoriya dóra háiye, militari jasus ókkol Kachin Stateor mazé góille dé híinoré saik gorí forman goríyoré ekcen loibolla buliyóre aros goijjé dé héndilla habos ókkol, sainbot ókkol leikké dé sainbot ókkol ehón Kachin Stateor Bemmo buli hoiyóre thon asé dé híyanor debal ókkolor mazé becá-becí lagai diyé dé héndilla lot fazar en hoiyóre Bumuji Nobu hoóde híbaye boyan goijjé. Bumuji Nobu hoóde híbaye boyan goijjé dé héçe sainbot ókkol híin beggúlun militari ókkole banawati goríyoré KIA, KIO bagi dinuaye pablik loi bála taallukat asé dé híinoré báñgi dibolla buliyóre héndilla gorí gorédde en hoiyóre híbaye boyan goijjé. KIA r elakar mazé ehón PDF ókkoloré laráir trenin dedde iínor hóbor ókkol neeliyóre baade Bormár militarir hókumotor torfóttun KIA, KIOr bagi dinuaye pablikor dormiyanor mazé bála taallukat asé dé híinoré báñgi dibolla buliyóre noya karwai ókkol iín gorédde en hoiyóre KIA r torfóttu hotá hoibar ejazot asé dé Bumuji Nobu hoóde híbaye boyan goijjé. Híbaye boyan goijjé dé híin militarir torfóttun jasus diyóre noya banawati goríyoré pablik adde KIOr dormiyanor mazé bála taallukat asé dé, ettefak asé dé, híyanoré báñgi dibolla kucíc gorédde iín honódin biccác nogoríbolla buliyóre aros goijjé. Teroristor uira tuiye 2019or mazé Rengumor Kema buli hoiyóre hól asé dé híyanot tokorir goijjé dé thaimor mazé militari ókkoloré fórat dhoilla fuzon sa en hoiyóre tokorir goijjé. Íte tokorir goijjé dé thaimor mazé NLD r ukóta Aung San Suu Kyi re galali goríyoré ar NLD r hókumotor uñsoltokar zimmadar ókkolor uore galali gorí target lagaiyóre etek goríyoré tokorir ókkol goijjé. Héndilla tokorir gorónor zoriya NLD r hókumotor torfottún teroristor uira tulla bóliyoré decór ijjotor uore háni óde moddimar dára diyoré kes kúllil. Kes kúliyoré baade teroristor uiratu dágil goi hítalla warent bair goijjíl. 2020-r bút goríbar hoddin agottún teroristor uiratu hókumotor átor mazé dóra dil. Dóriyoré baade hítare Insingor ziyólor mazé foóñsai diyé. Hítar ek dhoilla kes loiyoré dóijjil dé U Htay Aung, Michael Kyaw Min, Buji Lasu e hítararé military power oré hári loiyoré ek mac no furaite eri diyé. Kintu teroristor uirature aij foijjonto eri no de, híte ehón Insingor ziyólor mazé asé en hoiyoré ziyólhánar torfottún hotá hoibar ejazot asé dé U Sein Aye hoóde híte boyan goijjé. Teroristor uiratu 2003-or mazé Mandalay mazé fóza toilde thaimor mazé hín ete uskai donor zoriya óiye dé hétalla bóliyoré hítare fañssán moddimar dára diyoré 25 bosór ziyól maijjíl. 2012-r mazé president Thein Sein president óiyoré baade hítare eri diyé. Hítare eri diyoré baade 2014-r mazé híte 969 oré bañdíyoré híte soddari goijjé. Ehón military power oré hári loiyoré baade military hókumotoré support goré dé teroristor uirature kiyólla eri no de en hoilé hítare zodi eri dile ehón maincé mari félaibo dé híanoré dhorai báfiyoré hítar security ré sinta goríyoré military hókumote hítare eri no dedde en hoiyoré Bormar kessú siyasotoré báfe dé murubbi ókkole héndilla antas gorér. Ehón military power oré hári loiyoré baade military hókumotoré support goré dé manúic ókkoloré, Céngkairé partyr manúic ókkoloré, military hókumotoré hóbor de dé manúic ókkoloré target lagai lagaiyoré public ókkole mari féledde hétalla bóliyoré sinta gorí dhoraiyóre báfiyoré teroristor uirature ziyólhánattún eri no dedde en hoiyoré Bormar kessú siyasotoré báfe dé murubbi ókkole héndilla hoór. Pegu Dhengor Pegu Miu buli hoiyóre town asé dé híanor elekar Sempiya Yekwe buli hoiyóre zaga asé dé híanor mazé Bormar military hókumotor torfottú raimú hísabe zimmadar diyé dé hítare July 10 tarík binna saá duanor mazé PDF e guli mariyoré mari félaiye. Raimú Tong Ngue hoóde híte só tin zon saá duanor mazé binna boiyoré saá hádde thaimor mazé PDF e zaiyoré guli maronor zoriya tin zonor gar mazé guli foijjé. Raimú híte híyor mazé mori giyói, ar zonoré dhaktarhánor mazé loi giyé dé thaimot mori giyói. Ar zonoré ehón dabai gorédde héçe yó híte base né náki no base héndilla en hoiyóre zaga híanottú manúic ókkole héndilla hoór. Pegu Miu Sempiya Yekwe buli hoiyóre zaga asé dé híanor mazé hórtal goijjé dé public ókkoloré military héçe hóbor diyoré becá-becí manúic ókkoloré dóri ziyól diya báiye duk der. Héndilla duk dedde hétalla bóliyoré PDF e hítare gota hailla guli mari mari félaiyé dé en hoiyóre PDF or torfottú boyan goijjé. Haitir president Jovenel Moïse hoóde híbare mari féliyoré baade Haitir mazé ehón zoruruti bilding ókkol asé dé híinoré sára duniyar military ókkol di feçáiyoré basai loibolla bóliyoré Haitir hókumote sára duniyaré aros goijjé. Haitir hókumote sára duniyaré aros goillé yó Amerikar hókumotor torfottú military di feçáibar purugram nái. Kintu mamala híanoré sáik goríbolla bóliyoré dhai uggúa di feçáibar purugram asé en hoiyóre Amerikar hókumotor torfottú boyan goijjé. Military ókkol di feçáite UN or Security Council or faisalanama lage. UN or Security Council or faisalanama sára di feçái no fare en hoiyóre Amerikar hókumotor torfottú boyan goijjé. Haitir president híbare bidecitta 28 zone Julair 7 tarikor mazé híbar górot zaiyóre híbare guli mari mari félaiye. Híbar bouwor gaa mazé yó guli foijjé. Híbar bouwore Amerikar Floridar dhaktorhánor mazé dabai gorí híba aram óiye en hoiyóre hóbor ókkolor mazé lekér. Haitir presidentore maijjé dé asami 17 zonoré Haitir fulice dóijje. Héçe bútore Kolombiyar pension faiyé dé military ókkol cámil asé en hoiyóre Haitir hókumotor torfottú boyan goijjé. Ar kessú asami ókkol Taiwanor embassadoror ofisor ikká góille goi en hoiyóre Haitir hókumotor torfottú boyan goijjé. Haitir presidentore mari féliyóre baade ehón Haiti decor mazé pablikor dormiyanor mazé gul ókkol uçér. Hétolla buliyóre sára duniyar militari di feçáiyóre Haitir mamlare sólibolla buliyóre Haitir hókumotor torfottún sára duniyare aros goijjé. TMTVr hóborore cúndor gorí diyan di fúinno de yiánor mazé beca beci cúkuriya. TMTVr hóborore saité mone goille TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebookor pejor mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkolore saité mone hoilé TMTV channelore like goró, comment goró, share goró, Facebook pejore follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muntún fottí din házir ói farifán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.